Dami ni batana sumuruk siya caluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Di minggu sadariot parhusorannya ke Parjamita do di distrik Walu Jakarta Rayaon. Ada yang gua udang nadoho tahu marhusor dah. Jala gua rupe ngarok tersurak radi buku tik tinggi. Alai beta na sorong manada ngapa ciu nau suatu pikir kamu sian huriana asing. Jadi asa tajalo mahatan ini bata di bagasa sadarion ima sian sada kronika 22 ayat 14 sahak rodi ayat 10 siang hujahahma jala idama di bagasan hasusa apeau nasailaon nunga huparadihian di joroni Jahoba 100.000 talenta sere jala 1 juta talenta perak yang goto baga doho bosi dan dapat dibangun di bahen hina gudangna tole aka perhau doho batu nungahu padade ikut tabaamu dope tusi aku nii saya torok aka tukang diho aka padadak batu aka tukang batu doho tukakau doho torop halak pade diulaon meragam-ragam taringot tu sere perak tebaga doho bosi dak kabilangan gudangna tole hehe maho jala ulahon sai do nganani Jahoba doho dungi di doko sidau ma salhuna iddu ni Israel asa ditolongi nasida si Salomo anak nai nin nama da Jahoba de bata munai madongani hamu jala mardame hamu humaliang dibain aidunga pola di pasahat ibana aka isi ni tanoi tu bagasan tangahku jalanunga patu tanoi diadopan ni Jahoba doho diadopan ni bangsona atong padiri hamu marohamu na dohot hosamuna mangalului Jahoba di batamunai jala hehe mahamu lao paulihon inganan nabedia di Jahoba di batamunai asa masuk binuan poti perpadanan di Jahoba dohot ula-ula ni debata akan abadiai tu bagah joro si Paulion goarni Jahoba ima sahna dia mau kedongan goarni menggutan ngai tik-tikon laking ima okuli saya mangaranap do mataku tu Jahoba lapatanna adong harapan ubanna saya dibereng diranapi dungi muse topik ni mingguta sadarion di dok ima padiri roha dohot hosa mangalului Jahoba molonau majaloon adong do konsep ni halak Batak. Adorak so rodo pihak Kristenon anggo uadah di halak Batak sa sitongna nunga adok pajaloon ni berita nauli. Dia main. Na perjolo nunga adong di jiwa di adat mana di kultur di halak Batak ima jiwa gotong royong. Masih tu paham. Jadi dak roda pihak Kristenon anggo halak Batak molo pangulihon ngaman calo tupaki.
Dungi namang ihu na buitay dia, di ngulo ni halak Batak, nunga masay apit patik palimahon. Iko pasangapomu natorasmu. Nunga adong ni. Ise do natoras. Adong do manglapiga akapadapot taringot tu natoras. Adong po natorason ima among inong. Doho na digijang ni umur niba. Alay adong ko penamadok ko natorasi ima digijang ni partuturon. Akaise moy aka digijang ni partuturon. Ope nung nga adong uadah di halak Batak. Tabuak maju salah satu. Ima di napangulihon anak. Molo di pangulihon anak nung nga tuktakas adong di si pasangapon natoras. Digokod doh jojo. Marhite surator rodo hami manggokok kamu. Donga tubuh, ale-ale, hula-hula, tulang, bona tulang, sahak rodi bona nyari. Jadi nunga adong di halak Batak naik ko pasangaponi marhite-hite sian aka ulaon pada dato. Songoni nang doho di aka ulaon pamasu-masuope. Jadi halak Batak nunga adong di ngoluna majalo pasu-pasu asabu imana masu-masu. Ay adong guna di doko di halak Batak sabula langit pasu-pasu ni tulang nina. Jenggo tu hata takola sabula langit, go langit. Go portibyon pasu-pasu ni debata. Imam Molodi wadani halak Batak. Jadi hula-hulai termasuk di natoras. Tulang ipe termasuk di natoras. Silehon pasu-pasu. Jadi molo di halak Batak, salilik so di pasu-pasu ibana, dagboy mangalyo pasu-pasu. Salilik so di ulosi imana, dagboy mangalyan ulos. Ito. Jadi molo songoni do HP, baik kotak kap do, udah honoton namar natorason. Asa sanga iba mangulosi, mangula adat. Jadi molo di hutata na baromang na Sumatera, gudang do jolma na mga lua. Di hata di son kawin lari nina. Alayang go di hutata mga lua. Hola pasu-pasu do joton. Di hutani para anak. Dak pola do sahatot tu na mangula adat. Nomor 8, dak sanga do penasi dia laho mangulahon adat hula-hulana. Doh tutulang kadang ada ngopi di Jowis. Lao pasangapon nasi dia. Alay saya donggo namanya Budi Honi di Jakarta. Sa sitong adang dia daya tidur pi mana. Alay nga mamurata mabayin imana songot persinebu. Adong go hutad deso di Jakarta. Ngame ter persinebu ngimana. Mula naik perlu boto omu na bodoh kita empat mata makatai isi. Alai di kriteras mahita ate makatai. Jadi huida ma. Wah bayong mama murata makatai. Sipata yang mana persinebu sipata protokol. Memang nama di mana makatai. Dia kau pas ada upama. Alai tek manimu. Belgama anak-anak. Naing manguli ma. Roma parburu di dokma. Lai. Madadak do benota anak koton. Au pimenanggung gidong. Nena. Jaya matau do inataro sa Sumatera nanya nunggu tangdo. Rotu Jakartaon. Alai sahak be Jakartaon. Bamalo di mana berbuniaga di pasar induk. Tapok matong akan ini duluan. Alay mang nabo hape bolo neng adatan na geleng na, iko juon na dutulanga. Jero mana manada, siak kutata di bereng ma. Persinabung bayok, tapi so dia deh tidur pun na dong asakutana.
Bajari di dok ma, ada yang mengudi panganak tanimmu. Apa yang ada tata. Buado benom wanom maju hula hulata. Buado benom wanom maju tulata. Ay ngadi gararho adat tu hule hulei. Nama. Ibu to pate dina. Mula himana. Udah hudok magwar hutanai tu belige. Mula memana tu belige. Mabay sulak-sulang ni bahupu. Hape anak nga na menguli. Wah, aro dihitai son lain na sumangade ti dope. Lahamu, sobahamu hula-hulay. Pasang apon na toras di. Unang dukaduan. Lau menguli anak kota, wah menutam maju hula-hulatay. Anong musya na pinangiri. Di Jakarta do'y Yahuda. Moding bapak nga. Hape na dia dati pinangkusada gilinga. Mabuhama o. Hape nga sudi marhasokotan. Jadi nung adok sa sitong nga uadah di halak batak majalo hata ni di bata. Ngadong may konsep. Majalo hata ni di bata. Ima di paradaton ni halak batak. Rikod do hita menurut conon tu generasi berikut. Rikod. Alana budaya ni sadahala do majalo berita naudi. Ide banda diterjemah bibir itu hata batak. Asabuido tak atusi. Asabuido tajaloi. Jala ido ubay na songoni dasip na halak batak di paradaton. Hirau marga do paradaton sian hapor siaw. Anggo di doktu sada halak dang meradaton honina. Bah, turtijon dari kita mulut taruk songoni. Alay mulo di doktu ni odak parhuriyo na. Inna deh. Itu. Lalu pola siguro hari na mulai doktu odak parhuriya. Alay mo di doktu dang meradat. Wah, tertukar do buhina. Siya na mararahya buhina gay marbotar namay. Itu. Jala hon namang witubi namay. Tornya nama mulunong ngayon ko ni mana dang mereda. Atok taulah parada to di bahido. Honalon. Nung bergeser nuaik pertuturan ni halak batak. Puah pergeser na di dokumen ni halak batak guhide. Tasong dia nunga sarupa pertuturan ni amonga dohot anak na pinangulihon nai. Tarbuha perjadina. Songonon. Gokod doho jauh-jauh. Di bagasan las neroha doha mero mangudak kamuna. Donga tubuh bla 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 bla. Dohot hula-hula nami bla bla bla. Asamar yang nilak kamu ro. Madohoti pamasu-masun ni anakta si A. Doho parumain si B. Tubuh ni inang bau si C. Ina. Hape di bawah panggokon di toru panggokon among nga toho majui. Alay tor di bawah may toru namar hasohotani nomor 2. Adong musema di bawah di si anak boru ngadoho bi anak boruon marbao tu bau ni among nga jahamuk kaudangani. Mula ro kamu nang mabari udangan saya do hita do marang-marang mangudang ay hita do mangulano adat dang do gelek tay mangulahu adat unak tawari son akan humurang dang do na manguli mangulahu adat ise do mangulahu adat among nga do tulang ni among nga do si jawon. Anggo tulang ni namanguli si jalo titi maraku namay. Jayope ala argado di hita habatahon ni jala termasuk do halak batak na paling eksis di kekeluargaan keturunan. Manang na piga cudu petaboto ni. Ido bani halak batak dang goar di suku molo pajupang. Ai sedo goar mu puang dang nena. Ay torido ko ay margaha do puang torina do.
Habis di dia mah hutam. Disedui, oh abah kudoh bah. Ternin nama, anggo di dokod do, si tio pudus do kuar kubolinna. Ibarga hoy kuninna do pe. Alana kuar boy do berubah. Siang kuar terdidi, boy gabi amanianu. Habis buse, opuni sianu. Orak nima, dang masa be dokon, nono ni sianu, dangan umbeto, orak nyopudu. Jadi ma pertukaran ni kuar. Kok mau nang doh di kita. Jadi aham saya mak konsep ni sidau na mangulon. Anggo konsep ni sidau na mangulon ikut tok tong memuji Jehovah itu. Ikut tok tong memuji Jehovah. Tapi orang mai sok parsitutun ni mana laho pajong joko joroi. Puasa songoni parsitutun ni sidau. Pajong joko bagas joro di mata. Nunga dihilalai mana siang mulai permahan mana terpilih gabi raja. Dungi muse didelei ibana dang luas menduduki istana. Ada hidungan di Jehovah di mana? Jadi di rohana ma anggoon ikut paturiok kuma bagas ni Jehovah. Kau cahalak nggak doda? Dipikiri mana ima konsep mau cahalak tuh pe. Alai do hibana kau cahalak nggak? Gudang goro mangaleon silehonot di mana? Sia Sidon. Ada di Sidon aku mudak kau. Ibuan. Ipaleot di mana? Mulut aja anak kita dimulanai. Tak nabi lo tu sedia gudang bi. 3 triliun ni. Nabi na ini mana? Alai dah harap pulih pabuan nak ingat di sana dohot si inatana lahu marahate. Maka tadi itu bangunan di soroi. Dak pula di Papua. Alai mang na bohape ngasih 7 inatai. Tema raja nami mang na hape bedoho ngaulu biau disi. Nganin nabi dak pula jok be. Ya aduh maksud muna gudang mi. Tu bagas tu etor biaku roha tang nin nai natai. Nak pe natai pengambil keputusan ngayau gereja ni ate anggo kepala rumah tangga hita akama do mang da. Sotungina iba kamu kepala rumah tangga. Alai taingot mengambil keputusan akai nodo. Anu lagi jang rohamina. Ai hamuro nak pe hamu pengambil keputusan. Ai molo nang maleo silehorok kami. Mulai ndahmuna. Ndahmuna. Hutdo. Tur mangiripu dohamnya kamba molo nu ngadi orahamu. Dagui. Apalagi molo nang membangun tugu kita badisan sakita majon asam mulu ta tugu mi nah tersodo hita udah nak pe hita upamana juga murang macari kalau dompet do inai anggo dia kay nato ngata boto biati amang molo nu ngasahat tu nesida mang naa hape dang buwi kaluar. Biar dia bisuk-bisuk kau bakal hotwa ka ama asari kok do tianakon tarsongo dia bisuk nga tak bota bang nasoni hamuda anggo inatana hinat songoni do molo lao habi tu mall mang natu pasar tuonan atar buanon nyoman no kepeng otik alai sahak ma di pasar buaton nama barang lo bisa nati diuk meng nin nama tu iba pak ahai hurak kepeh kubah. Ijo pijam jo hepeng mijo. Sedia dibuat do hepeng ngadi 500. Ada pijamon dado 750. Alai dang na paulahon nai. Mula pinang ilo dijabu. Sudah dena hodui. Tornin na do. Dungi dang masa potong atas. Naku to hamu sungoni. Mula bilai potong atas. Najinado bala jus ya kuria. Dihomai tornin na do. Ala yang go sidapi danga pala songoni di leoni mana do sudine nga huparade do material huparade do tukang ala ingot tabai ida ni nano tatu si Salomo jala ingot iko Jehovah jowomu madonganiho ima alai taida ma si Daud dang madili bana
ngamar situ tu ibana nanay pajong joko joroi alay Roma Jehovah idok ma tang buiho pajong joko joro puasa di ayat walui takas idok ko di bidu 22 didok Jehovah di mana dang buiho pajong joko joro diau puasa ngasa mudar tangamu nena pembunuh doho pembunuh sadis doho asa diho parupuanan dibunuh ho amat tanah ina dang boy dang dia usunguni inna Jehovah ay dang badili bana bayi pitako inna do so apa taho patong joko bema alay Roma turuhana adong do anak kokku adong go si Salomo laho pajong jokon tidak mak om madamang da pature bagas joro ni debata denna saud do di pature si Salomo bagas joro ni debata saud patuduh jenang bah dibagi hamu do bang ala be operator robbe ngalala pamu hai mak saud do di pajong-jong si Salomo bagas joro dia mata saud di pajong-jong do belges itu tuh khobar tu nani do ni si Daud jalahi tapi amang ati behadu adok pergumulan munwaing adong recanam tahun 2026 sono ma benokku majabu sono ma usahaku omma aduina HP metor ponggol unang medele ay dangarong lapatan ni padilian alay tawarison tapatudu hotu yanak kotai ketahanata kekuatan haporseaon ay molo medele hamu amang inang anak kotai pe lebih medele situ tudui. Jadi ikon dibereng anak kota ini mampu tahan. Nasi dapat mampu mah. Kalau becut abai doh inai dibereng denak. Maitor mengendo. Habisnya nom terlama tu karet maderes. Ai dulu kalahi bornginna hau-hau. Manogokna gota. Siang gabe hepeng. Sore gabe tuak. Itu borngin nai modom di bodar. Emang alay nak pesongonia monga molo tangis da denahon. Paima iko kupaboa tu bapa inda dope. Nak pe among permebu iko kupaboa tu bapa. Jadi boronu ngatale hoto kaya nak kotai warisan hangudu honon nadi. Apalagi dua yangaka program di tongah-tongah ni huriat tahun ngagudang dibayan. Asa di pasomal-somal akay anak kotai. Segura naka program na bilang tonga-tonga ni huriat tahun. Iko mendukung do hita di si. Dakola di pembangunan ni nakilang neng dukung ota. Alay iko doho do hita mendukung dia ka program. Narikot tu anak kota doi. Dakola di hita dia. Jadi molotuk surapot hita pi abang saunari unang medile hita ta anak kota. Kaya do songonon di Jakarta doi. Arong na tua-tua. Guru kepala. Alay upogos may mana siya nakadungan na si guru. Aha matangyanga. Ali Tuhan. Molo dokter baik ko au mamora saunari. Iyan ako kumabay pistar jala mamora. Tokono. Marulang tahun mamatay di buwan anak ko naruhami tu puncak. Marulang tahun. Jala kesaksian niya matay doy, odo kesaksianku. Molo tuk sobuy piang mamora Tuhan mulai, yanak kok kumabain mamora doho pistar. Jeurak saya ulat dihita. Iko doho do tu generasi kada namang ihut. Taparade hapor siyaw ni nasida, molo boy tuk taparade doho materi. Nanelaw nito hatta dihita. Lasmar hatta mangulu. Manangahapi na masa di Portibion. Taham mahita laho manauni mampu kita menghadapi apa adanya
So dia pena dilehot hata. Margugo mahita. Amen. Martang yang mahita. Ali di bata jahu ba amanami. Mauliati Tuhan. Di padungo hodo hamin waeng. Laho. Mabigi hatam nebediyei. Asatum suan. Lopok turohanami. Buhi hami takkas majalo hatam nebediyon. Gabe marlas ni roha dia dopam munabediyai. Tupahi jala pasu-pasu basu dia ruas ni huriamon. Gabe ruas ni huria jorom nei berwi. Homa masu-masu ruas ni huriam. Na dapota pasu-pasu barhite-hite sian parianak konon. Parrohai ne sida laho pature-tureho poso-posoin. Songoninang doh di ruas nai baru. Leho di nasida haringgason. Asa tu di bagasa karinggason nasida. Laho memuji pasangapon guar munabediai di huriau. Tuhodo pasahaton nami Tuhan. Nang doho ruas ni huriam. Nahona RPP. Sayu nang beanong mangihut songoni. Siar ruas ni huriamon. Alai akaruas na burjuma takarina ng roh. O Jesus Kristus Tuhan nami, roro hami todo pamunabedi mabuaton keluarga nyamanami hutajulu. Dinamarsak marukil mahiu na sida di bagasan tikyon. Alanong jumolo inanami buru butar-butar siya keluarga. Asiroham Tuhan. Parrohai pergugui na sida mangadupi si taononi. Napos norohan nami Tuhan dengan namu urupamu mahuriamon. Lahu mangula aka program-program marong di tonga-tonga ni huriam. Pabuan na tutusi tutudui dongani di urupi hodo. Huriamon lahu mangulahon aka ulahon. Di tonga-tonga ni huriam. Parohai pergugui mapadita para halado. Songoninang doh ruas ni huriam. Gabe boy dasip. Hapor siyaw niya karuas ni huriamon. Pinuji pinasangak magwarmu Tuhan. Allah huboto hami holak kodo. Nabui marguguho kami. Songoni nang doho di negara nami. Nang doho di huriam. Hakabipi. Gabi bui darida huasom. Di tonga-tonga ni masyarakat. Nang di ruasmu hakabipi. Mau lihat marohana hami diho. Amin.